Late nambat 121. Topa pen ama mite a kempa. Tang khatna. Keimah in mualtung lam ka ento hi. Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Tang nihna. Van le lei a bawl Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Tang thumna. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. Tang lina. En un, Israel a kempa lusu lo a, zong ihmu lo hi. Tang ngana. Topa in nangmah hong cing ding a, nangmah hong hu dingin na kiangah hong om hi. Tang gukna. Sun in ni in nang hong gimsak lo ding a, zan in kha in nang hong sukha lo ding hi. Tang sagihna. Topa in siatna khempeuh panin nang hong huh ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Tang giatna. Topa in tua kipan a tawntungin ka pusuahna, ka sungtumna ah, na pusuahna, na sungtumna ah nang hong kem ding hi. Late nambat 121, tang nihna. Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Innkuanpihte, lawmte, hauhnate in ei adingin a tawp dong huhna hong pia thei lo hi. Pumpi, taksa lam le tatsa lam le kha lam a a kicing huhnate Pasian kiang pan bek kingah hi. Tua ahih manin hehpihna le a kilawm huhna, hong huhna thupha ngah nadingin i lungsim khempeuh tawh amah muangin ama hehpihna i zon ding hi. Hebru a lian 4 a neu 16. Hilhcianna tomsim in. Late 121, tang ngana. Topa in nangmah hong cing ding a, a thuman ama tate pen Pasian in a tawntungin ama vangliatna nuai-ah hong kem, hong dal, hong cing tawntung hi. Peter masa lian 1 a neu 5. Hilhcianna tomsim in. Jesu in na na sam uh zong a kisim khin hi. Tua ahih ciangin na lau kei un. Mate a lian 10 a neu 30 pan 31. Ci-in hih thuman mah hong pulak hi. Late nambat 21, tang giatna. Na pusuahna, na sungtumna ah nang hong kem ding hi. Hih pen i pianthak huna kipan leitung i nusiat ni dong ahi zongin, zingsang pan nitak dong nasepna ah i pumpi mahmah Pasian in hong cing cihna ahi hi. Topa in a tawntungin hong kem in hong cingpa ahi hi.